Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Fear Eyes. Ich habe jetzt länger nicht weitergemacht. Ich muss da gerade ein bisschen reinkommen. Gut. Ja, es sollte gehen, würde ich sagen. Mal schauen. Quick Save ist F5, soviel ich noch weiß. Ja, wie gesagt, ich habe jetzt länger nicht weitergemacht. Welcome to Armacham Technology Corporation. Visitors must be accompanied by authorized Armacham personnel. Wir müssen auf jeden Fall Alice, hat sie, glaube ich, geheißen. Alice Wade noch retten, das weiß sie noch. Und irgendwo ist vorher so ein komischer Informatiker oder so ein Techniker oder was auch immer das war, hat uns so ein bisschen verarscht und so. Check-in, ja, das ist so klar. Ah, habt ihr gesehen, jetzt habe ich gerade Granaten verwünscht. Eben richtig. Sieh! Viel zu viele Schüsse verschwendet. Ja. Nein. So ein Hund. Bist du gsi? Wo ist er? Ah, die kommen alle schauen, hä? Ja, ist schon recht, Albrecht. Gib mir Munition da. Aha, er hat wieder die anderen vor allem. Nein, nicht unbedingt. Jetzt ist wieder die Frage, sollen wir wechseln oder nicht? Hä? Ja. Weil die Nagelpistole habe ich einfach nicht so gerne von den Geräuschen her. Es ist so, tönt nicht bedrohlich genug. So, kommt da niemand? Ja, sicher kommen wir noch. Sicher kommen wir noch. Das war doch so logisch gewesen. Ah doch, da geht's weiter. Jetzt habe ich zweimal, weil ich gedacht habe, wir kommen gar nicht durch. Miss Wade, can you hear me? Uff, verschreck mich nicht so. What do you think you're doing? I have to know if he's okay. Look, I'm willing to let you ride along to pick up your father, but you're putting yourself in a lot of danger right now. Yeah, Okay. well, he said I'd be safe on a helicopter. Those Sie sucht soldiers ihren are looking Vater. for you. If they capture you again, they're going to interrogate you, and believe me, their methods are very unpleasant. I'll take my chances. Stubborn little bitch, isn't she? Ja, ich nehme meine Chance wahr. Blöde Hure Bitch. Habe ich so etwas gesagt? Voll cool. Hey Alice? Huh. You have three Wow. new messages. Drei! First message from Harlan Wade. Hey, Phil, it's Harlan. Ah, whatever. I'm pretty sure Genevieve is considering some pretty drastic measures. Sonst bin ich echt voll auf Geschichte fixiert. Also beim 2 werde ich dann auch alles hören. Aber ich hoffe ehrlich gesagt, im 2 hat es auch deutsche Untertitel wenigstens. Oder immerhin mal englische Untertitel, wenn nicht sogar eine deutsche Sprachausgabe. Das wäre schon recht cool. Saving Checkpoint. Okay. Ist da noch was? Ich schaue jetzt gleich rasch, wie viele Schuss hat sie. 150. Also gut, ich nehme sie. Es ist mir einfach zu still. Oh Lord, was ist das? Oh Lord, das weiß ich nicht mehr. Rührt. Dios mio. Gehst du kaputt? Ey? Man. Es ist mir einfach zu ruhig gewesen. Bitte nicht noch mehr von denen. Die sind voll mühsam. Ja, Logo. Da kann... Oh, ich kann wieder etwas sagen. Ich kann nicht mal gut ausweichen. Nein. Ja, wie klar ist, dass noch mehr kommen dort. Ja. Halleluja. Piss dich, ja. Oh. Lass mich rein. Sehr schön, wie du dort rumgebacken bist. Oh. Mühsam. Du hast gesehen, Granaten, aber es sind nur Tassen gewesen. 90 Schuss von der, sehr schön, sehr schön. Und jetzt wo durch, hä? Runtergumpen wieder. Da raus. Aha. Sieht so aus, wieder eine Dachpassage. Ah, Mann. Ich weiss echt nicht mehr, wie ich das langsam soll nennen. Die einzelnen Parts meine ich. Ja, wichtig ist das gewesen. Sehr schön. Yes. Bitte nicht noch mehr. Ist ja lustig, wenn ich draußen bin, kommen sie von drinnen, wenn ich drinnen bin, kommen sie von draußen. Hä? Nicht. Schade, schade. Ja. Warte, ich probiere es jetzt mal so. Die haben hure Mühe gehabt, um sich zu drehen. Ah, jetzt kommst du nicht, hä? Ist okay, ist okay. Schon okay. Bastard. Ich habe fast keine Munition mehr. Ich muss alles mitnehmen, was ich finde. Oh, nein! Die haben mich jetzt übelst verwünscht. So, Shotgun. Ah, oh, nicht schon wieder. Auf die werden wahrscheinlich die Schrotflinten an. Easy gut. Nein. Ja, also gut, hä? Wo ist sie? Da. Nehmen wir es halt. Ich muss sagen, ich habe lieber Pistolen als Schrotflinten. Ich weiss nicht wieso. Government officials have confirmed that a U.S. Special Forces Black Hawk helicopter has been shot down. Now the sound you hear in the Has been background is shot apparently down. not a U.S. Ja. Das ist eben das Lustige. Alle wissen irgendwie von den Nachrichten alles, was da so immer passiert. Aber es kommt trotzdem niemand wirklich helfen. Ich bin immer allein so. Ich weiss auch nicht, ob es wirklich schon Kriegsgebiet ist. Check the stairs! Check the stairs. Nein, ein bisschen zu früh geschossen. Die englische Ausgabe ist halt einfach geil wegen der Fluchwörter. Fuck! Voll unter den Stegen? Nein. Angegriffen. Okay. Stock 5. Weiter runter geht es wahrscheinlich nicht mehr. Warum auch immer das Stegenhaus im Stock 4 aufhört, aber du, soll uns egal sein. Gell? Messages, die wir nicht You hören. have two new messages. First message from Squad, stay down. Ich habe es schon gehört. Also sie erwartet mich. Was jetzt? Maar Fiesling. Okay. Schlecht ist es bis jetzt nicht gelaufen. He? Da war noch ein Schrotflintenheini gewesen. Gut. Oh, nochmal eins. Okay, das war wahrscheinlich nur der letzte gewesen, he? Ich höre aber keine Antwort mehr von den anderen. Gut, meine Granate hat nichts genützt. Schade, schade. Gut, so. Ja, dann gehen wir einfach mal weiter. He? Was ist denn das für ein Bild? Armacham Technology. Easy krasse Heli. Ach, grosser Raum. Ja, Quick Save. Schon recht, Leute, geil. Oh! Gerade noch ins Gesicht hauen, zum Glück. Was? Two Men? Das sind doch drei gewesen. Ah, die habe ich nicht verwünscht. Checking in, wo? Dort vorne. Ah, das sind glaub alle gewesen wieder, hä? So, Rüstigung und was haben wir da? Oh, The Penetrator! Ah. Du! Hä? Jetzt sind doch die Schrotflinten wieder. Nee. Penetrator ist Dings. Die Nagelpistole heisst der Penetrator, sorry. Der Penetrator. Tut die Leute penetrieren. Was? Target sighted? Oh, mit einer Schrotflinte ist er da. Yes. I found some more information on Data Origin. uploading. The prototypes were created from a genetic reference. I think that's just a euphemism for somebody's DNA. There's no indication of who the lucky son of a bitch was, but I'm Mist, ich guessing habe noch Marilyn zwei Wade Heal started the Kits. program. Okay, jetzt haben wir wahrscheinlich die Lift eingeschaltet. Es könnte gut sein, dass da wieder Feinde rauskommen. Nein. Gehen wir jetzt wieder auf oder runter? Ich hoffe mal runter. Endlich geht's abwärts. I'm sorry for the trouble, but I just made it to my car. Okay, Miss Wade, if you'll sie just ist beim wait a minute. Auto. I can't. I have to go. Miss Wade, Oh. fuck it. Get to the roof of the parking garage for Das ist a also pickup. typische Szene für Kämpfe. Ah, doch nicht. Aber wir kommen in der Tiefgarage an. Aber leider, Leute, ist der Part fertig. Es ist eigentlich gerade ein guter Zeitpunkt, weil meine Glocke läutet wieder. Ja, wir sehen uns das nächste Mal gerade wieder da. Ich wünsche euch Peace!